They are vampires. They are blood-sucking animals. Ah, eskele bèbè tí ò lè bèbè. This man! Women are scorpions. They are vampires. They are blood-sucking animals. Fit work out and yansh. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Má dira o, má dira, wo bá. Ara máa pa ẹni orí sórí ibi tó sì. Jesus! Mommy, oh, my body dey shake. Mommy, oh, my body dey shake. Oh, my body dey shake. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood, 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 blood. You like what you see? Opa. Hey! Lap, lap, lap. You dey mad? Ah ah. You no dey fear face? You wan near me? Wetin dey do you? Ah ah. You new for this area? Wetin dey work you? Yeah, come this way. What's up? Come this way, my friend. 5 years of madness. Ah, you no dey hear me? Hey, wahala dey o. Ah. Be like say you wan make I reset your brain, abi? Hey. Kneel down. Fine boy. Uh-uh. Fine boy looking sexy. How far now? This one wey you wear no bad o. Make I see. Oga, show me your wallet. Wetin dey worry you? Sorry. I say make you Hey! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jehovah, Jesus.